Kadawian, mapaspasaran iti Cordillera ti dawel ti panawin ita abulan, makasi nga iti face-to-face panagadal dagiti estudyante. Dahita tigapun lang inyam amo ti Department of Education ti pagalgadan para iti learning continuity. Anya kadidaytoy, ilawlawag ni Bridget Marcasi, Pangosfian. Malaksit iti layos ken panagragka ay gapoy ti agtultuloy a panagtudtudo nga ituntunda ti bagyo ken habagat pakasaknan metlaeng ti epekto daytoy iti panagadal dagiti ubing gapoy ti agsasaruno a class suspensions. Isu atapno saan ang maibati dagiti estudyante iti timeline ti lessons da. Inruar ti Department of Education ti DepEd Order No. 14 Series of 2026 wenno ti official guidelines on learning continuity and class disruptions during disaster and emergencies across Philippine schools. Okay. Ito namang learning continuity in emergency, ito naman yung magsasabi kung ano ang dapat gawin ng mga eskwelahan kapag magkakaroon ng suspension ng klase. Dito nga papasok yung 4 na levels doon sa framework na yon, yung hayo, yung hinay, yung hinga, at saka yung hinto. Iti hayo, may tuloy ti in-person classroom learning dagiti ubinga. Iti hinay, may patungpal ti structured distance learning experience kas iti modular, online asynchronous wenno limited activities laeng para kadagiti estudyante. Iti hinga, check-ins ken light distance learning laeng kas iti monitoring kumustahan basit nga aktibidad ngem saan anadagsen a lessons ti maaramid. Iti hinto, naan-anay a kanselado ti amin nakita ti pannagadal, awan ti face-to-face, online, modules ken activities para kadagiti estudyante. Kagidan iti dayta, na ilawlawag nga kumlata ti lokal a gobyerno ti suspensyon ti klase. Nupay kasta, adamat laeng ti akem ti pagadalan seknan iti daytoy. Pero yung kung anong level po siya, si school head, si principal ang may Okay. last say. Kasi mas alam niya kung ano yung sitwasyon ng kanyang school at saka ng mga learners niya. So kahit sinabi pa noon ni LGU na, sige, hinay tayo. Pero kapag nakita niya, halimbawa yung school nila katabi ng ilog at alam niya na in danger yung Daanan. safety ng mga learners niya, pwede niyang sabihin na, okay, sa school namin, hinto kami. Kabayatan na, tapnomot may pasigurado ti wellness dagiti ubing kalpasan ti anyaman a kalamidad, mangipatpatungpal da iti trauma-informed teaching. Babaen iti daytoy, may panamnama kadagiti ubing ti panagbalin dagiti pagadalan kas secured emotional space kalpasan ti traumatic experience da nga intunda ti kalamidad. Bridget Marcasi, Pangosfian, para iti Pagilian.